En este video montaremos la rueda delantera. Para ello cogemos la primera anilla y la ponemos en el lateral. Después ponemos la rueda por en medio y pasamos el tornillo. Una vez está a punto de salir por el otro lado, cogemos la segunda anilla y la colocamos en el otro lateral. Una vez haya pasado el tornillo, hacemos que este pase entero. Por último cogemos la tuerca y enroscamos para apretarla.